Siwmai, Daf Wyn sy'n ma nawr te. Sai eriod wedi coginio cyn o'n Nadolig, ond fi wedi ffôn o mam a mae hi wedi rhoi ambell i dip i fi nawr te. Dyma fy rhi tip i ar gyfer cino Nadolig. Peth cynta, paratoi. Os ych chi'n gallu'r cwcwch y twrci yn noswaith cynni, fel bod y ffwrn yn wag ar gyfer y diwrnod mawr. Yn amlwg, mae rhaid i chi ail dwymo'r cyffowlyn ar ddydd Nadolig, ond o leia fydd yna led i chi yn y ffwrn. Tip rhif 2. Y tato rost. Yn ymarni y rhan bwysica gyda'r stwffyn. Na te, mwyn ei siw bod nhw'n grisp neis, berwch y tato am ryw 10 munud, cewch gwared o'r dŵr, siglwch nhw i gael yr ochr yna yn fluffy, a wedyn rwch nhw mewn i braster gwydd berwedig yn am ryw awr yn y ffwrn. Ffein tu hwnt. A tip rhif 3, wel, newch yn siŵr bod yna botel o gwrw, neu squash, neu ddŵr, neu fe bynnag i chi moyn yfed yn yr oergell, achos mi fyddwch chi'n heiddi diod dda ar ôl y gwaith caled yna. Ac wrth gwrs, mae rhaid i chi godi llwnc destun ar ddydd Nadolig, felly iechyd da i chi a Nadolig llawen a blwyddyn newydd da i chi.